Lugupeetud vaatajad, me näeme täna Eesti muinasjutfilmi Metsluiged. Hans Christian Andersoni järgi on selle muinasjutu elavaks teinud Helle Karis ja selles filmis mängivad peale Eesti ja Läti näitlejate ka veel luiged. Kui ma Helle õigesti lugesin, neid luiki, neid oli 11. 11. Et kuidas sul õnnestus luiged teha näitlejaks? See on ka õieti põhjus, et me oleme siin täna Tallinna loomaaias luigi tiigi. Ilmselt ei saa muidugi luikesed teha näitlejaks. See on selline vale arvamine, et kedaga saab üles ja kujundada eriti, kui on loom või linn. Aga tõsi on see, et me ise, enda filmigrupp ise pidime väga palju kujundama ennast nagu lindude maailma ja nende soovide kohaselt. Aga et need just 11 oli, see oli nüüd, noh, ta oli küll nii planeeritud, aga lõppkokkuvõttes oli õnnelik kihus, et tõepoolest munadest koorusid nimelt just niimoodi 11 elujõulist luiki. Kas sinu filmirühm valmistas luiki kaua ette? Jaa, umbes 2 aastat käis see töö ja seda ei teinud siis filmigruppu, et seda tegi Heiki Grimm, kelle kodutalus need luigepojad kasvasid ja terve pere neid siis ka hooldas, et selle jaoks ei tehtud. Ka niisugune tore luige tiik täiesti õigete mõttudega ja kus nad võisid siis mängida ja maanduda. Ja, no, see Eiki Grimmi pere pidi asendama siis luige pere. Lemmik toit tuli praegu. Ja selle pärast need luiged lähevad. Ja seda me kasutasime ka terve talve vihas kolhoosis. Üks toras pidi saama terve talve läbi luige pere. Sinu film on muinasjutt. Kuid enamus Ameerika löökfilme, lööma film on ju ka muinasjutt. Miks sa valisid teise laatilise muinasjutu ja miks muinasjutu? No Andersen on üldse kõige suurem muinasjutu meister, kellest ma tohutult lugu pean. Ja tema lugudes on niivõrd suur inimlik tõde ja õpetussõnad, millest see süvenemisel võiks aru saada, et tõepoolest nad ei ole ainult muinasjutud ja kaugeltki mitte ainult lastele, vaid nii mõndagi võiks täiskasvanud inimene sealt omale kõrva taha panna. Aga nüüd see Metsluiged, võib-olla selles loos oli siis kõige rohkem niisuguste, noh, ma ei oska sulle öelda, kas nüüd niisugust ennustuslikust või meie tulevikku siin nagu nähtud, et ta oli nagu võimu, armastuse ja usu kolmnurk. Ja see või need küsimused nagu puudutaksid minu mõelest, noh, igat inimest rääkimata inimkonnast või rääkimata siin, noh, inimahelistest suhetest. Ja selle põhjal nagu oleks võimalik väga palju seda asju kõnelda. Need kolm asja on sind alati huvitanud. Jaa, on küll. Naispeaossa valisid sa 80. aastate kõige sarvikama ja uudsema filmi tähe, Katri Horma. Juba välja, jah. No tol ajal ta oli, no tema küldse on tore niisugune lugu, et esimeses ringis, nagu kui need printsessid tulid ennast pakkuma ja need valitud said, siis tuli Katri ka. Aga siis ta oli nagu just nagu sellest Andersoni teisest muinasjutust Enetu partipoeg. Ta oli siis nii noorukene, ta oli veel täiesti niisugune välja kujunemata lapsukene, et kohe esimeses ringis ma praakisin ta nagu välja. Aga siis, kui ma filmiks käima ja luiged olid juba kasvanud, nii öelda näitleja ikka, vaid siis tuli uuesti teine ring peale otsida ja siis oli selleks ajaks nagu just nagu Katri puhkanud, just selleks vanuseks ja selleks välimuseks ja selleks olemuseks, nagu ütleme, Andersonil võiks olla Eliise. Jaa, aga printsi sa ei valinud siin. Jaa, seda mul on palju ette heidetud. Aga noh, ilmselt on niimoodi, et igal inimesel, rääkimata naiste rahvast, tal on oma mingisugune ettekujutus sellest, milline on ideaalne, kas mees või kuningas või, no ütleme, jah, ideaalne inimene. Ja sellel hetkel mul on nagu tundus, et ma ei osanud teda leida, nagu ma ei leidnud. Aga parasjagu oli siin Riia teatri näitleja, neil oli mingi esietendus ja siis ma nägin neid vendi. Ja midagi ole parata, tähendab, kui ma ikka nägin Juri Šagasid teatri laval, siis ma tundsin kohe, et mitte see välimus ei olnud see, mis mind köitis. Välimus tuli hiljem väga palju muuta, vaid just see sisemine olemus. Vaid selles oli niivõrd palju kuninglikust ja niivõrd palju niisugust üllust ja niivõrd palju inimlikust, et nagu tollel hetkel ma olen märganud, et see otse kohe nagu inimese füüsisest ja olemusest niimoodi oleks silmad organud just selle näitleja puhul. Mis sa arvad, kas tänapäeval veel Eestis muinasjutte lavastatakse või on see liiga eksootiline, liiga kallis, liiga väike auditoorium? Tead, ma ei arva, et auditoorium väike on. Et lõppkokkuvõttes sõltub see tõepoolest, noh, et on reissuri küpsusest, kas ta suudab teha niisugust filmi, mis on auditooriumile, noh, väga laiadlisele auditooriumile.
aga kahtlemata ta on üliraske ja ülikallis film. Ma küll ei kujuta ette, et praegu saaks teha muinasjutu filmi. Võibolla tõesti sellel ära kirutud. Stagna ajal võis teha, aga praegu küll vist nüüd. Niisuguse ette valmistusega, et valmistab mitu aastat ette kõiki loomi ja linde, jah? No ei, mitte ainult sellepärast, et küsimus on ka puhtalt tehnikas, tehnilistes vahendites, sellepärast, et ma ei kujuta ette, et saab muinasjutu teha niimoodi, et sa istud lihtsalt maiselt ja näitad ära kuidagi moodi. Tähendab, seal peab olema muinasjutu. Aga muinasjutu ei saa lihtsalt nii päris reaalselt teha, tal peab olema, et seda saad, et ütleme, et jalad maast lahti ja tiivad alla tuult. Seda vahendit ma ei näe ka. Sa oled teinud 3 muinasjutu filmi. Me võime nüüd kõnelda Helle Karise murdmaa koolkonnast. Eesti filmis. Miks sa jäid pidama just muinasjuttudele? Tead, sellele on üks mees öelnud juba nii hästi, et ma ei hakka oma sõnadega seda ütlema, ma kordan teda. Ja see on vaimuteadlane doktor Rudolf Steiner. Ja temal on üks niisugune väljendus või ütlemine, et mitoloogia, see tähendab siis sinna kuulub ka muinasjutt, mitoloogia on jumalate õpetused planeet maa elanikele, neile üheselt aru saadavas keeles. Ja ma kordaks need samad sõnad nüüd ütleme siimoodi lahti räägituna, tähendab, minu jaoks on muinasjutt ja mitoloogia tõepoolest niivõrd suured üldinimlikud tõed, mis võiksid või peaksid olema ühtimoodi aru saadavad. Me võime saada muusikast erinevalt aru, me võime saada aru kirjandusest, ükskõik millisest muust asjast, aga pilt on veel nagu ühine. Ja vaata, muinasjutt koosneb nagu pilt sümbolitest. Ja seal on tõesti need, ütleme, need põhitõed niivõrd selgelt välja joonistatud, et noh, kõik selle peale tingutada. Me ei ole kaua aega kohtunud. Sa oled noorenenud. Kas sa avaksid selle saladuse? Jaa, me vananeme tegelikult. Tegelikult on see nii, et me vananeme. Aga niisugune asja, mis ma arvan, võib olla, et vananeme see kaasneb üks niisugune kummaline asi, nagu ilmselt saavad mõtted selgeks või ilmselt saab sulle maailm valmis. Ja ilmselt tekib sellest nagu pindelangus, et sa ei ole enam krambis või sa ei ole enam nagu piinatud. Ja ilmselt see vabaneme tekitab niisuguse illusiooni, et just nagu oleks midagi paremaks läinud. Mina mõtlesin küll päris konkreetselt, et sa kasutad nii nimetatud näljakuuri või mitte söömise kuuri. See vastab tõele. No kuule, minu mõnest on see tohutult kasulik praegu seda ajal niisugust metoodikalt kasutada. Tuleb igati pidi kasulik välja. Nii tervisele kui rahakotile. Tõsi, tõsi, jah. Aga missugune see metoodika täpsemalt on? See ei ole oleti nii, et ma tänaselt päevast enam ei söö. Siin peab juhinduma mingitest reeglitest, jah. Tähendab, minu mõelest on niimoodi, et üldse on iga asjaga vist niimoodi, et kui sa tahad midagi tõeliselt teha, siis sa valmistad ennast selleks ette hingeliselt. Mis sa mõtled selle peale? Sa mõtled läbi, miks sul seda vaja on? Ja kas sul seda vaja on? Ja see on nagu pühendumine. Ja minu mõelest, igat asja saab niimoodi teha, see tuleb hästi välja.